Hi, welcome. It's Anifa YouTube channel here. Dziko la Malawi lili pa chisoni chachikulu pamene nzika zake zikulira kwambiri kamba ka ngozi ya ndege imene yatenga miyoyo ya anthu asanu ndi anayi 9 amene ali kuphatikizapo wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Saulus Klaus Chilima. Ndege imene inyamula anthuwa inagwa pa 10 June mchaka cha 2024 ku dera lina lotchedwa Nthungwa mu nkhalango ya Chikangawa mboma la Mzimba. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera amene alengeza ndi kuuza mtundu wa Malawi pa zakumwalira kwa Saulus Chilima ndi anthu ena amene ali nawo mu ndegeyo. Uthengawo analengeza masana pa 11 June mchaka cha 2024 mukuyankhula kwawo Chakwera amene amamveka ndi kuoneka kuti anali ndi chisoni chachikulu apempha anthu mdziko muno kuti akhale pa umodzi ndi bata pa nthawi yovuta ngati imeneyi. Chilima amapita ku Mzuzu kuchoka ku Lilongwe komwe amati akapitirira kupita mboma la Nkhata Bay kumene amene akakhala nawo pamwambo woyika m'manda Ralph Kasambala amene anamwalira kumapeto kwa Sabatayi. Komatu zachisoni nyengo yachifunga inakakamiza ndege ya asilikali ankhondo mdziko lino kuti ibwerere ku Lilongwe itakanika kutera pa bwalo la Mzuzu, ndipo kuchokapo akuluakulu ona za maulendo apa ndege ku Mzuzu sanathenso kuyankhula nawo ndegeyo. Kusatira kusaka ndegeyi komwe kunayamba pa 10 June mchaka cha 2024 ndegeyi inapezeka pa 11 June mu nkhalango ya Chikangawa, ndipo pamene imapezedwa zinasimikiza kuti aliyense amene anakwiramo mndegemo anali atamwalira ndipo palibe amene apulumuka. Matupi awo anthu omwalirawa achisidwa mu nkhalangoyo, ndipo pano afika mu mzinda wa Lilongwe pogwiritsa ntchito ndege ya mdziko la Zambia. Pakadali pano anthu akudalira kuti mwambo wa maliro wa anthu amene atisiyawa kuti uyenda bwanji, popeza President Chakwera poyankhula pawo masanawo pamene amasimikiza kuti Saulus Chilima amwalira anati adziwisa anthu za mmene mwambo uyendere posachedwapa. Saulus Chilima anali munthu wolimba mtima amene amadziwa Saulus Chilima kuchoka mu nthawi imene anali wophunzira ku Chancellor College ku Zomba. Amakamba za munthu amene anali wochilimika pa chimene akufuna ndipo samaopa mpaka chimene akuchifunacho chitheke. Saulus Chilima anaphunzira maphunziro a zachuma kapena kuti economics ku Chanko mu nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi cha Malawi Congress Party MCP kufikira pa 14 June mchaka cha 1993 pamene mdziko muno munachitika referendum imene anthu ankasankha ngati akufuna ulamuliro wa zipani zambiri kapena kuti MCP idzilamulabe ngati chipani chimodzi. Saulus Chilima anali mtsogoleri wa nthambi ya uphunzira ya chipani cha Alliance for Democracy AFOD amene mtsogoleri wake pa nthawiyo anali achakufa Chihana. Iwowa anabadwa pa 12 February mu chaka cha 1973 mu mzinda wa Blantyre, ndipo anali mmodzi wa ophunzira ku Chancellor College amene anayikira kumbuyo mabishop a mpingo wa Katolika amene anaopsezedwa mu nthawiyo kunena kuti aphedwa ndi mtsogoleri woyamba wa dziko lino Hastings Kamuzubanda kamba kulemba kalata zozuzula mmene akamudziwa ankalamulira dziko lino, amene analamulira dziko lino kwa zaka 31. Mchaka chino patadusa zaka 31 Saulus Chilima anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wachisanu, kumachitanso kuti anali wachiwiri kwa Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party DPP chimene anachituluka mu chaka cha 2018 ndi kuyambisa chawo cha United Transformation Movement UTM. Saulus Chilima anakhalapo wamkulu wa kampani ya mafoni am'manja ya Airtel Malawi PLC, ndipo kumeneko ndikomwe analengeza kuti akusiya mchito ndi kuyamba ndale pokhala wachiwiri kwa Peter Mutharika mu chaka cha 2014. Saulus Chilima anaphunzira ku skulu ya primary ya Henry Henderson Institute HHI mu mzinda wa Blantyre. Kuchokapo iwowa anasankhidwa kukapitiriza maphunziro awo ku Mtendere Secondary School mboma la Dedza. Kenako anasankhidwa kupita kukaphunzira maphunziro a economics ku Chancellor College kumene anamaliza maphunziro awo mu chaka cha 1994.
Kuchoka mu chaka cha 2003 mpaka 2005 iwowa anakaphunziranso maphunziro a Masters of Arts in Economics ku chanko komweko, ndipo mu chaka cha 2015 anatenga degree yawo ya PhD kuchoka ku skulu ya ukachenjedwe ya University of Bolton m'dziko la United Kingdom. Kwa zaka zokwana makumi awiri 20 Saulus Chilima amagwira ntchito ku mabungwe ndi makampani amene si aboma. Mutatangomaliza maphunziro awo ku Chancellor College iwowa anayamba kugwira ntchito ndi kampani ya River Brothers mu chaka cha 1995. Kuchoka apo Saulus Chilima anakagwira ntchito ku kampani ya Raising and Finance Company of Malawi komanso ku Southern Bottles Limited imene pa nthawi iyo imadziwika kwambiri ndi dzina lakuti Carlsberg Malawi. Mu chaka cha 2006 Saulus Chilima anayamba kugwira ntchito ku kampani ya Airtel Malawi. Pa nthawi iyo ikuchedwa kuti Celtel, kumene anagwira pa ntchito kufika pokhala mkulu wa kampani iyo. Mu mwezi wa February mu chaka cha 2014 mtsogoleri wa chipani cha DPP pa nthawi iyo Peter Mutharika anaonekera ku Commercial Hall mu mzinda wa Blantyre, kumene analengeza kuti Saulus Chilima akhala wachiwiri wawo pa masankho amene amabwera mu chakacho. Chiganizo chawo chakulowa ndale kwa Saulus Chilima kunadabwisa anthu ambiri mdziko muno amene amamulangiza mkuluyo kunena kuti walakwisa polowa ndale ndi kusiya ku Airtel, kumene iyeyo amalipidwa ndalama za nkhaninkhani komanso kunali kusayambana ndi anthu. Peter Mutharika anapambana m'masankho ndipo Saulus Chilima anakhala wachiwiri wawo. Atayamba kulamulira dziko lino, Peter Mutharika anawasankha Saulus Chilima kukhala wapampando wa Malawi Public Service Reforms Commission imene ntchito yake unali kufuna kupanga nthambi za boma kuyamba ntchito mokomera aliyense mdziko muno. Koma mu chaka cha 2017 Saulus Chilima anachisidwa pa udindo kutamveka kuti anayamba kulimbana ndi Peter Mutharika amenenso anawachosera mphamvu zokhala wamkulu wa Department of Disaster and Management Affairs imene ndi nthambi yoona ngozi zakugwa mwadzidzidzi. Saulus Chilima sanali wachiwiri kwa mtsogoleri woyamba kuyambana ndi mtsogoleri wa dziko lino, popeza Justin Malewezi anayamba napo ndi Bakili Mlozi. Kasim Chilomba nawo anasemphana ndi Bingu Mutharika chimodzimodzi amayi Joyce Banda. Pa 21 July mu chaka cha 2018 Saulus Chilima anakhazikitsa chipani chawo cha United Transformation Movement ku bwalo la Masintha Ground ku Lilongwe. Kumeneku ndikomwe anayinena DPP kuti ndi chipani chakatangale ndi kukondera mdziko muno. Iwowa anati dziko la Malawi lili pamoto popeza anthu akuba tsiku ndi tsiku, moti pofika mu chaka chotsatira dziko lino likhala lopanda kanthu. Mu masankho mu chaka cha 2019 Saulus Chilima ndi chipani chawo cha UTM anabweretsa chiyembekezo kwa anthu mdziko muno amene samasata zipani za DPP ndi MCP. Koma iwowa anapezeka kuti anali pa nambala yachitatu pa masankho amene pa mapeto ake bwalo la milandu linagamula kuti sanayende bwino. Mu mwezi wa June mchaka cha 2020 Saulus Chilima pamodzi ndi president a dziko lino Lazarus Chakwera komanso zipani zina zokwana zisanu ndi ziwiri 7 anapambana pa masankho achibwereza kudzera pa mgwirizano wawo wa tonse, ndipo anali wachiwiri kwa president Chakwera. Nawo president Chakwera anasankhanso Saulus Chilima nkukhala wamkulu woyang'anira nthambi ya Public Sectors Reform imene amagwira pophatikiza ndi unduna wawo wamapulani azachuma ndi chitukuko. Pa 25 Novemba mu chaka cha 2022 kunavuta pamene nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB inaumanga Saulus Chilima powaganiza kuti analandira ndalama za nkhaninkhani kuchoka kwa Azunith Satar. Ndalamazi zinali zokwana $280,000. Kamba kakumangidwa kwawo president Chakwera anasiya kuwapasa ntchito Saulus Chilima. Akuti mpaka iwowa kafukufuku yense amene amachitika atatha. Koma mu mwezi wa Meyi mu chaka chino bwalo la milandu linathetsa mlandu wawo, ndipo iwowa ndi owasatira wawo anali wokondwa ndi chikhulupiriro chonena kuti ayimanso pa masankho mu chaka cha mawa ngati mtsogoleri wa dziko lino.
Ena amene amwalira mpangozi ya ndegeyi ndi monga mkazi wakale wa Bakili Muluzi, a Chanel Dzimbiri, a Lucas Kampeni, a Chisomo Chimaneni amene anali wachitetezo wa Saulus Chilima, a Dani Kanyimba, a Gloria Mtukule, a Abdul Lapken komanso amene amayendesa ndegeyi a Major Flora Selemani, a Colonel Sambalopa ndi a Major Wells Aidini. Mzimu wa Saulus Chilima ndi onse omwe amwalira pangozi uuse mu mtendere, ndipo Ambuye akhuze mabanja onse ofedwa ndi amalawi onse mu nthawi ino yachisoni.